Hola a todos mis Fapi amigos, bienvenidos a su canal más interesante de YouTube. El día de hoy hablaremos de una actriz, la cual desde una temprana edad quería dedicarse al modelaje, pero es una vez cumpliendo su mayoría de edad trasladaría este gusto directamente enfocado hacia el mundo de esta industria. Ante ustedes, Violet Rain, una modelo, la cual la veríamos por primera vez ante las cámaras en el año 2018, donde durante la crisis estuvo activa con nosotros, siempre nos estuvo reflejando lo feliz que se encontraba dentro de esta profesión. Antes de comenzar, se explicarán las reglas para poder calificar estos videos. En primer lugar, se checará la historia que nos están contando. En segundo lugar, las diferentes poses que se verán. En tercer lugar, la importancia que tendrá la actriz. Y en cuarto lugar, la autenticidad que se verá en los videos. Una vez explicado esto, comencemos. Esto va a dar inicio con un video donde nuestra modelo, esa sin esperarlo, va a acabar obteniendo un servicio de muy alta calidad. Y analizando este video vamos a notar cómo un hombre va a estar dentro de una habitación, el cual va a estar muy paciente esperando a su siguiente cliente, ya para que minutos después visualicemos cómo Violet va a estar ingresando a esa habitación. Esto fundamentalmente de que nuestra actriz llega a que le den un masaje en ese sitio, y ese sujeto le va a acabar expresando a nuestra modelo que se prepare para su sesión de relajación, por lo que Violet de una se va a empezar a quitar todas sus indumentarias, y una vez que nuestra actriz se encuentre preparada, este hombre va a iniciar con su trabajo, pero desde aquí nos vamos a acabar dando cuenta de algo fuera de lo normal, y es que este hombre va a empezar a aplicar unos métodos muy cuestionables, pero los cuales aparentemente van a acabar aliviando a nuestra protagonista de todo su estrés. Vamos a seguir con una historia donde nuestra modelo ya va a estar obteniendo unos consejos muy útiles para lograr sus deseos. Y inspeccionando este video vamos a comprender cómo Violet y una amiga van a estar platicando en una habitación, y mientras esta conversación vaya progresando, nuestra actriz debe empezar a manifestar a su compañera cómo nuestra actriz se encuentra enamorada de un sujeto en ese lugar. Y esta señorita muy emocionada va a querer apoyar a nuestra protagonista para que Violet se pueda ganar el corazón de ese individuo, de tal forma que esta dama le va a empezar a proporcionar a nuestra actriz unos procedimientos muy fundamentales para que Violet de una manera muy óptima se pueda ganar el corazón de ese sujeto. Y una vez que Violet ya escuchó atentamente toda la información que esta dama tenía que decirle, ahora nos van a acabar trasladando al área donde se encuentra ese hombre, el cual se va a encontrar acostado en esa mañana de una manera muy pacífica, pero sin que éste lo espere de un segundo a otro, nuestra actriz va a acabar entrando en esa habitación, y Violet ya sin ningún tipo de piedad se va a acabar acercando hacia este individuo. Nuestra actriz le va a acabar evidenciando a ese hombre todos los sentimientos que siente por él, donde inclusive después de un rato también su amiga se va a acabar uniendo a esta diversión, donde algo va a acabar siendo muy seguro. Y es que en definitiva, con todas estas sorpresas, Violet se va a acabar ganando el corazón de este individuo. Vamos a avanzar con una historia donde nuestra protagonista, una vez que esta no encuentre más peligros a su alrededor, nuestra actriz ya va a saber a la perfección cómo tener una magnífica tarde. Básicamente nos vamos a fijar cómo Violet y un hombre van a estar entrando a la habitación de nuestra modelo, donde preciosamente nuestra actriz regresa a su hogar después de ser una porrista, pero al parecer nuestra modelo aún conserva muchas energías después de su partido, de tal forma que nuestra modelo va a querer desquitar todas esas fuerzas con este hombre de una manera muy excepcional, y por ello todos se van a empezar a relacionar dentro de esa habitación de una manera a la cual no nos querremos perder. Vamos a pasar con una historia donde nuestra actriz nos va a acabar evidenciando cómo esta nunca va a tener ningún tipo de límite para quererse divertir con su pareja de una manera muy asombrosa. El contexto de este video nos va a mostrar cómo Violet y su enamorado van a estar dentro de una habitación, donde afortunadamente para nosotros estos dos ya van a estar en los momentos de la acción, y luego de ver un buen rato como nuestra modelo ya va a estar muy motivada. Por lo visto ha llegado la hora de comer dentro de ese domicilio, esto solo suscitando que segundos después ya podamos observar a todos los integrantes de su hogar almorzando, pero aparentemente para nuestra protagonista aún no ha sido suficiente lo que vimos hace rato, y Violet va a ir debajo de esa mesa para alentar a ese hombre que regrese a su habitación, y ese hombre, por lo encantado que está con nuestra modelo, le va a acabar haciendo absoluto caso, pero sin que ese hombre le espere, ese relato va a acabar dando un giro muy inesperado. Esto a causa de que la otra señorita que se encontraba en ese comedor ya sabe la perfección que estaban planificando estas almas gemelas. Esta dama se le va a acabar adelantando a nuestra modelo para encontrarse con este hombre, y esta mujer va a empezar a manipular a ese sujeto para que le haga total caso con sus ambiciones,
y por ello este hombre no va a poder rechazar las órdenes que esta señorita le está demandando. Pero instantes después miraremos cómo Violet va a estar accediendo a esta habitación y nuestra actriz se va a acabar impactando ante lo que está haciendo su pareja, pero muy diferente a lo que queremos a Violet no le va a acabar molestando este comportamiento de su novio, dado que Violet se va a acabar beneficiando de este momento de una manera muy maravillosa. Así que nuestra actriz se va a acabar uniendo esta diversión para hacerlo de manera oficial un trabajo entre 3 personas. Nos vamos a mover con la trama donde para nuestra propia suerte, nuestra actriz ya va a estar muy activa a todo momento. Ya supervisando este video vamos a captar cómo está por unas montañas, donde acá vamos a poder sintonizar cómo Violet va a estar corriendo por esta zona, y luego de ver por un buen rato cómo nuestra actriz se desempeña en esta caminata, Violet al final de su camino se va a acabar encontrando un hombre el cual estaba midiendo el tiempo, donde este individuo ya va a estar muy orgulloso con nuestra actriz por haber roto su récord, y este hombre para celebrar el logro de nuestra modelo le va a acabar invitando a nuestra actriz a su casa, donde Violet de una va a acabar aceptando esta iniciativa, y más tarde vamos a observar cómo nuestra actriz se va a estar hidratando dentro de esa residencia, donde acá Violet se va a acabar poniendo muy cómoda para platicar con este sujeto, pero conforme el diálogo de estos dos se vaya desarrollando, nuestra actriz nos va a acabar exhibiendo la energética que aún se encuentra. Eso en virtud de que nuestra actriz le va a dar a entender a ese hombre cómo quiere seguir entrenando. Ese hombre de una manera muy caballerosa no le va a acabar denegando nada a nuestra modelo, de tal forma que nuestra actriz nos va a empezar a atribuir un nuevo tipo de recorrido más estupendo. Vamos a enfrentarnos con una historia donde nuestra protagonista, esta sin pensarlo va a acabar consiguiendo un día muy fascinante. Ustedes mismos pueden confirmarlo. Examinando este video vamos a asimilar cómo Violet va a estar caminando por la calle y de la nada un hombre se va a acabar aproximando hacia nuestra modelo, el cual de una manera muy amable va a empezar a conversar con nuestra modelo, y luego de la buena química que se va a ver entre esos dos individuos, este sujeto le va a invitar a comer a nuestra protagonista, donde una vez que nuestra actriz muy feliz termine con sus alimentos, este hombre le va a empezar a hacer una nueva propuesta a nuestra modelo. Es que este sujeto sin ningún tipo de temor va a acabar invitando a nuestra modelo a su vivienda, donde Violet por lo agradecida que va a estar con este hombre le va a acabar aceptando su invitación, ya para que seguido de eso nos localicemos dentro del hogar de este sujeto, donde acá nuestra modelo y este hombre van a seguir platicando muy contentos, pero el ambiente del lugar se va a acabar intensificando hasta el punto en el cual Violet va a querer reforzar incluso más la amistad que ha creado con este individuo, esto en consecuencia provocando que Violet y este hombre empiecen a interactuar de una manera muy formidable. Nos vamos a posicionar con una trama donde nuestra modelo, cuando ella tiene un objetivo en mente, nada la va a acabar deteniendo hasta que logre su cometido. Y ya gestionando este video nos vamos a percatar cómo Violet va a estar usando su computadora. Esto imprescindiblemente de que nuestra modelo se está poniendo de acuerdo con un hombre para que se acaben encontrando en el hogar de nuestra protagonista. Y una vez que nuestra actriz persuadió muy bien a este individuo para que acabe aceptando esa cita, por lo visto Violet va a tener un plan muy notable en mente mientras llegue ese sujeto. Eso adecuadamente de que nuestra modelo se va a empezar a quitar todas sus prendas, y nuestra modelo de una manera muy astuta las va a acabar dejando esparcidas por toda su casa. De esta forma, cuando ese hombre acabe llegando a la casa de nuestra protagonista, ese hombre va a encontrar la puerta abierta y este va a acabar entrando de una, y este de manera instintiva va a empezar a seguir ese rastro de ropa, hasta que este hombre acabe subiendo las escaleras y llegue al cuarto de nuestra modelo. Este hombre va a quedar plenamente deslumbrado cuando abra la habitación de nuestra modelo, inevitablemente de que Violet ya no nos va a estar dejando nada más a la imaginación dentro de ese lugar. Este hombre totalmente hipnotizado se va a acabar encaminando hacia nuestra modelo, para que una vez que estos dos ya estén dentro de la habitación de nuestra modelo nos acaben concediendo todo lo mejor del video. Vamos a proseguir con una trama donde nuestra protagonista ya va a ser toda una experta para solucionar cualquier tipo de problema. En primera instancia vamos a checar cómo vamos a estar dentro de una bodega, donde luego de unos segundos vamos a percibir cómo van a estar entrando aquí nuestra actriz y un guardia. Esto primordialmente de que Violet estaba robando en una tienda y la acaban de descubrir. Esto originando que nuestra modelo sea sentada en una silla, y mientras el guardia verifica todo lo que nuestra actriz estaba llevando escondidas, Violet ya va a tener una idea muy espléndida para que la perdone. Es que nuestra modelo le va a dar a entender a este sujeto qué tipo de recompensa se puede acabar ganando si la deja ir, y ante tal proposición obviamente este sujeto no se va a poder contener, y este oficial le va a acabar haciendo caso a las palabras de nuestra modelo. Esto solo dan unos indicios de que Violet va a acabar siendo disculpada de todos sus delitos de una manera muy incomparable. Vamos a continuar con una historia donde nuestra protagonista ya va a saber muy bien cómo agradecer a sus superiores
por las grandes enseñanzas de vida que le acabaron confiriendo. Ya monitoreando en este video vamos a empezar cómo vamos a estar en un salón de clases, donde acá un docente va a estar metiendo sus pertenencias en una caja. Esto indispensablemente de que este sujeto ya se va de esa escuela, pero mientras este individuo ordena sus cosas va a acabar teniendo una excelente visita. Es oportunamente de que Violet va a estar entrando a esa aula. Esto correspondiente a que nuestra modelo le llegue a entregar una tarea al profesor, y el maestro de una manera muy cortés le va a acabar calificando rápidamente a nuestra modelo con una alta calificación. Esto como regalo hacia nuestra actriz antes de que el profesional se vaya de la escuela. Y cuando Violet acabe cayendo en conciencia que el docente ya se va de esa institución, nuestra modelo también le va a querer propinar un último obsequio al profesor, de tal modo que Violet se va a acabar poniendo muy traviesa en ese sitio, y va a acabar siendo momento de que nuestra protagonista, ahora sea turno de ella enseñar al maestro una lección muy fenomenal. Después de ver tantos videos te estarás preguntando, ¿qué historia se ubica aquí? ¿Y por qué? Pues te diré, como tal este video se lleva esta posición, pero considero que esta trama va a ser sencilla. De una vez que nuestra actriz aparezca, esta va a ser muy funcional a todo momento. Y explorando este video vamos a contemplar cómo vamos a estar dentro de un gimnasio, donde acá un hombre de una manera muy calmada va a estar ejercitando, pero el día de este individuo va a acabar cambiando por completo. Esto indispensablemente de que Violet va a acabar entrando en ese establecimiento, donde nuestra actriz con la brevedad va a empezar a entrenar. Esto designándole un hermoso panorama con los movimientos de nuestra modelo. Y mediante nuestra modelo vaya progresando con su rutina, ese hombre no le va a poder quitar los ojos de encima a nuestra protagonista, de tal manera que este individuo va a querer asistir a nuestra actriz con su entrenamiento. Esto provechosamente de las prácticas que nuestra actriz está llevando a cabo, de modo que Violet va a acabar aprovechando la situación del momento para aceptar esa ayuda, y así Violet junto a este hombre acaben logrando el mejor adiestramiento de toda su existencia. Una trama simple, donde nuestra modelo va a saber muy bien utilizar el escenario que nos van a estar seleccionando, además de tener en cuenta que a todo momento nuestra protagonista nos va a estar dando un gran paisaje, y gracias a lo bien que va a utilizar las máquinas a su alrededor, va a acabar presumiéndonos muchas posiciones muy fantásticas, y de tal forma con toda libertad de exponernos todas sus destrezas. Todo esto haciéndolo sin dudarlo, el puesto número 1. No te olvides de suscribirte a mi canal si te gusta mi contenido, además de compartirlo con la gente que creas que le puede interesar. Sin nada más que decir por el momento, buenas noches, que sus gansos descansen.